रथो अद्यकुल भूषतु भीमराजा सकल विद्यापति ज्ञान सत्संगति शास्त्र शासन मति बुद्धि तेजा पंकजा नरवरा रत्न स्वजन उद्धारा भगवंता आमचा खरा भक्त काजा चौदार संगारी शस्त्रधरिता करी कापला हरी उरी रौद्ररूपा मुक्तिपथ कोणता जीर्ण स्मृती जाळिता उजळिला गतिका मार्ग साधा राष्ट्रघटना कृती शोभते भारती महामानव बोलती सार्थ संज्ञा. शरण बुद्धास शरण धम्मास शरण संघास मे भीमराजा. भवतु sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu cittasaṅkappā cando paṇṇaraso yathā. Āyurārogyasampatti saggasampattiyeva ca tato nibbānasampatti iminā te samijjhatu. Sādhu, sādhu, sādhu. बसून घ्या.